lokasi residen. Kita mau mancing di danaunya, guys. Oke, gengs, kita udah sampai di lokasi. Spot banyak pemancing sini. Tinggal cari tempat aja yang pas. Mantep gak spotnya? Rame banget ya. Itu apaan? Rame banget ya. Kampungnya tuh. Main dapat betok. Strike-nya kelihatan tadi, nggak di videoin. Mocel. Dapat, bos. Oke, mantap, cus. Strek. Mancat. Tarik terus. Tarik terus. Oke, sikat. Woi. Dapat. Mantap. Mantap.